nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Chers enfants de Dieu, en ce matin que le ciel nous accorde, bonjour et bienvenue sur votre chaîne. Mettons nos âmes à l'écoute de Dieu dès l'aube. Si vous êtes touchés par cette prière matinale, abonnez-vous sans hésiter et activez la cloche. Chaque jour est une occasion nouvelle de grandir avec Dieu. C'est l'heure de la prière. Seigneur des armées, Dieu Tout-Puissant, mon Père céleste et mon refuge éternel, je me tiens devant toi en ce matin avec un cœur rempli de gratitude et une âme assoiffée de paix. Dès l'aube, je lève les yeux vers toi, source de toute lumière et fontaine de toute paix. Je te rends grâce pour le souffle de vie, pour la grâce d'un nouveau jour, pour l'espérance renouvelée qui m'enveloppe comme un manteau silencieux. Je te rends gloire pour m'avoir tiré du sommeil et m'avoir conduit jusqu'à ce moment sacré où je peux te dire de tout mon cœur, merci. Je t'accueille dans mon cœur ce matin, ô Roi de gloire, Prince de la paix. Je ne veux pas commencer cette journée sans t'ouvrir grand les portes de mon être. Prends toute la place, prends tout mon cœur, mon esprit, mon corps et mon âme. Viens habiter en moi et marcher avec moi. Que chaque pensée qui traverse mon esprit soit imprégnée de ta paix divine. Que chaque battement de mon cœur résonne avec gratitude envers toi, mon Dieu fidèle. Il est dit dans l'Évangile selon Jean, chapitre 14, verset 27, « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous la donne pas comme le monde donne. Oui, Seigneur Jésus, je reçois ta paix, celle qui dépasse toute compréhension humaine. Ce matin, je renonce à l'agitation du monde. Je me détourne des peurs, des inquiétudes et des pensées sombres. Je choisis de m'ancrer en toi, roc éternel, fondement inébranlable de ma paix. Comme il est écrit dans la lettre de Paul aux Philippiens, chapitre 4, versets 6 à 7, « Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, par la prière et la supplication, avec des actions de grâce, faites connaître vos demandes à Dieu. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. » C'est ce que je fais ce matin, mon Dieu. Je t'offre mes pensées, mes fardeaux, mes luttes, et je te dis merci, parce que je sais que tu entends. Je te remercie non seulement pour ce que tu vas faire, mais pour qui tu es, le Dieu fidèle, le Dieu de miséricorde, le Dieu de paix. Comme il est écrit dans le psaume 91, versets 1 et 2, « Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Oui, ce matin, je me réfugie en toi. Je fais de ta présence mon abri. Tu es mon repos, ma sécurité, mon sanctuaire intérieur. Aucune tempête du dehors ne pourra m'atteindre, car je suis caché en toi. Père céleste, inonde mon cœur de ta paix comme un fleuve. Que rien aujourd'hui ne vienne voler cette paix. Que ni la fatigue, ni les imprévus, ni les conflits, ni les distractions ne viennent troubler ce que tu poses maintenant en moi. Que cette paix devienne mon armure. Que cette paix soit comme un doux parfum qui m'accompagne, qui m'entoure, qui m'enveloppe. Conformément à la parole écrite dans le livre d'Isaïe, chapitre 26, verset 3, « À celui qui est ferme dans ses sentiments, tu assures la paix, parce qu'il se confie en toi. Je me confie en toi, ô mon Dieu. Je te donne ma foi, même si parfois elle tremble. Je te donne mes pensées, même si parfois elles vacillent. Je choisis de te faire confiance, même dans ce que je ne comprends pas, car tu es digne, tu es fidèle, tu es Dieu. Ô Père, je te rends grâce pour ta présence invisible mais réelle. Je te rends grâce pour chaque battement de mon cœur, pour chaque souffle que tu me donnes. Comme il est écrit dans le psaume 121, versets 1 et 2, « Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Ce matin, je lève les yeux, non vers mes problèmes, mais vers toi. Je regarde non à mes limitations, mais à ton infinie puissance. Mon secours ne vient pas des hommes, ni de mes efforts, mais de toi seul, ô Dieu fidèle.
Je proclame ce matin que tu es mon berger, comme il est écrit dans le psaume 23. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Oui, je me repose en toi. Je laisse ton amour restaurer mon âme fatiguée, guérir mes blessures cachées, renouveler mes forces. Conduis-moi, Seigneur, sur le chemin de la paix. Comme Jésus le dit dans l'Évangile selon Matthieu, chapitre 11, versets 28 à 30, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Me voici, Seigneur. Je viens à toi, tel que je suis, avec mes doutes, mes fardeaux, mes espoirs, mes rêves, mes peines. Je te les apporte tous, et je choisis de déposer à tes pieds ce que je ne peux porter. Je m'ouvre à ton repos. Je m'abandonne à ta paix. Ô Dieu de paix, Dieu de justice et de tendresse, toi qui m'as créé dans l'amour et pour l'amour, je te loue et je t'adore. Merci pour ton souffle qui circule en moi. Merci pour la croix de Jésus, ton Fils bien-aimé, par qui la paix m'a été offerte. Il est dit dans la lettre aux Éphésiens, chapitre 2, verset 14, « Car il est notre paix, lui qui des deux n'en a fait qu'un, et qui a renversé le mur de séparation. » Jésus, toi qui es ma paix, viens t'asseoir sur le trône de mon cœur. Démolis tout ce qui sépare. Fais tomber les murs de l'angoisse, les forteresses de l'amertume, les chaînes de la peur. Libère en moi le courant vivant de ta paix. Et maintenant, Seigneur, alors que le jour se lève et que le monde s'éveille, je te prie de m'accompagner dans chaque moment, que ma parole soit empreinte de douceur, que mes gestes soient remplis d'amour, que mes pensées soient baignées dans la paix, qu'en moi on puisse ressentir ton calme, qu'à travers moi, d'autres puissent goûter à ta présence. Tu es mon roi, mon rocher, mon espérance. Tu es le Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Tu es celui qui a ouvert la mer devant Moïse, celui qui a nourri Élie au désert, celui qui a parlé au cœur de Samuel. Tu es celui qui m'appelle par mon nom et qui ne m'oublie jamais. Comme il est écrit dans le livre d'Isaïe, chapitre 49, verset 15, « Une femme oublie-t-elle l'enfant qu'elle allait? Quand elle l'oublierait, moi, je ne t'oublierai point. Je te bénis pour ton amour qui ne faillit jamais. Mon cœur s'élève vers toi comme l'encens monte vers le ciel. Mes paroles veulent être une offrande, ma prière un chant, mon silence une adoration. Reçois tout, Seigneur. Je suis à toi, je t'appartiens. Remplis-moi de toi. Règne en moi. Père très saint, toi qui sièges dans les cieux et dont le regard pénètre jusqu'aux profondeurs de mon être, je viens encore à toi avec les bras ouverts et le cœur nu. Je te rends grâce de ce que ta main m'a soutenu pendant la nuit. Je te rends grâce de ce que tes pensées envers moi sont plus nombreuses que les grains de sable sur les rivages. Comme il est écrit dans le psaume 139, verset 17, « Que tes pensées, ô Dieu, me semblent impénétrables, que le nombre en est grand. Oui, Seigneur, tu penses à moi et cette vérité m'inonde de paix. Ce matin, je choisis de vivre dans la conscience de ton amour. Je refuse de commencer cette journée dans la précipitation. Je refuse de courir avant de m'être agenouillé. Je refuse d'agir avant de m'être imprégné de ta paix. Tu es le centre de ma vie, le souffle de mon âme, la lumière de mon sentier. Comme il est écrit dans le psaume 119, verset 105, « Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Donne-moi, ô Dieu de miséricorde, la sagesse de te chercher à chaque instant. Je t'ouvre chaque recoin de mon cœur. Viens éclairer mes zones d'ombre. Viens y faire germer la paix. Viens, Esprit du Dieu vivant, souffle sur les eaux agitées de mon âme et ordonne que la paix soit. » Comme Jésus le dit dans l'Évangile selon Marc, chapitre 4, verset 39, lorsqu'il apaisa la tempête. « Silence, tais-toi. » Et le vent cessa, et il y eut un grand calme. Que cette parole résonne en moi aujourd'hui. Qu'elle soit prononcée sur mes pensées, sur mes émotions, sur ma maison,
sur tout ce que je suis. Je ne suis pas seul et je ne marcherai pas seul. Tu es Emmanuel, Dieu avec moi. Tu es le bon berger qui marche devant moi, qui me précède dans cette journée, comme il est écrit dans le livre de l'Exode, chapitre 13, verset 21. L'Éternel allait devant eux, le jour dans une colonne de nuée pour les guider et la nuit dans une colonne de feu pour les éclairer. Seigneur, sois ma colonne aujourd'hui, sois ma nuée qui me couvre, sois mon feu qui m'éclaire. Je te remercie pour la paix qui descend maintenant sur moi comme une rosée matinale. Je la reçois avec humilité, avec émerveillement, avec foi. Ce n'est pas une paix humaine, conditionnelle, passagère. C'est ta paix, Seigneur, une paix céleste, une paix éternelle, une paix ancrée dans ton amour immuable. Je me souviens de ce que déclare la lettre de Paul aux Romains, chapitre 8, verset 38. Car j'ai l'assurance que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni le présent, ni l'avenir, ni les puissances ne pourront me séparer de l'amour de Dieu manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. C'est cet amour que je choisis ce matin, cet amour qui me rassure, cet amour qui me stabilise, cet amour qui me remplit de paix. Je te loue, ô Seigneur des armées, pour la paix que je ressens déjà couler dans mes veines comme un fleuve paisible. Je te loue pour les guérisons intérieures que tu opères dans le silence de cette prière. Je te loue pour les chaînes que tu brises en secret. Je te loue pour les portes que tu ouvres devant moi sans que je ne les voie encore. Je te loue pour l'invisible qui travaille en ma faveur. Comme il est écrit dans le 2e livre des Rois, chapitre 6, verset 16, Élisée dit à son serviteur, « Ne crains point, car ceux qui sont avec nous sont en plus grand nombre que ceux qui sont avec eux. Tu es pour moi, Seigneur, et si tu es pour moi, qui sera contre moi ?» C'est ce que déclare la lettre aux Romains, chapitre 8, verset 31. Et cette vérité me donne la paix, la vraie paix, une paix sans peur, une paix bâtie sur ton rocher, une paix qui regarde les tempêtes droit dans les yeux et proclame « Mon Dieu est plus grand ». Aujourd'hui, je choisis de marcher dans cette paix. Je la proclame sur mes pensées, je la proclame sur mes gestes, je la proclame sur mes relations, je la proclame dans ma maison, sur mes enfants, sur mon lieu de travail. Je proclame la paix du Dieu très haut, la paix du Seigneur de gloire, la paix du Prince de la paix. Comme il est écrit dans le livre du prophète Jérémie, chapitre 29, verset 11. « Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. » Merci pour tes projets de paix. Merci pour ta main qui me guide. Merci pour ta voix qui me parle au-dedans de moi. Même si le monde vacille, même si les nouvelles sont mauvaises, même si les circonstances semblent contraires, je choisis de te croire. Je choisis la foi. Je choisis la paix. Car tu es digne de confiance. Comme il est écrit dans le livre de la Genèse, chapitre 22, verset 14, Abraham donna à ce lieu le nom de Jéhovah-Jireh. C'est pourquoi l'on dit aujourd'hui, à la montagne de l'Éternel, il sera pourvu. Oui, mon Dieu pourvoira, mon Dieu apaisera, mon Dieu agira. Ce matin, je proclame que je suis un enfant de paix. Je suis porteur de paix. Je suis ambassadeur du royaume de la paix. Comme il est écrit dans la lettre aux Éphésiens, chapitre 6, verset 15, « Mettez pour chaussure à vos pieds le zèle que donne l'évangile de paix. » Je chausse mes pieds avec cette paix. Je marche dans cette paix. Je parle avec cette paix. Je regarde avec cette paix. Père éternel, toi qui tiens le temps entre tes mains, je te confie ma journée. Je te confie les heures à venir. Je te confie chaque respiration, chaque rencontre, chaque décision. Règne sur mon emploi du temps. Gouverne mes rendez-vous. Inspire mes paroles. Que ton Esprit Saint soit mon conseiller, mon enseignant, mon consolateur. Comme il est écrit dans le livre des Proverbes, chapitre 3, versets 5 et 6, «
Confie-toi en l'Éternel de tout ton cœur et ne t'appuie pas sur ton intelligence. Reconnais-le dans toutes tes voies et il aplanira tes sentiers. Je te reconnais, Seigneur. Je reconnais ta souveraineté. Je reconnais ton autorité. Je reconnais ton amour. Je suis à toi, corps, âme et esprit. Je ne m'appartiens pas. Je suis ton œuvre. Je suis ton Fils bien-aimé. Je suis ton serviteur. Je suis ton adorateur. Je suis ton instrument de paix dans ce monde troublé. Ô Dieu fidèle, répands sur moi une onction fraîche de paix, une paix contagieuse, une paix que rien ne peut voler, une paix qui se propage autour de moi comme un parfum doux. Que ceux qui me croisent aujourd'hui ressentent ton calme en moi, qu'ils sentent ta paix sur mes paroles, sur mon regard, sur ma présence. Je te rends gloire, Père, pour le don inestimable de cette paix. Comme il est écrit dans la lettre aux Colossiens, chapitre 3, verset 15, que la paix de Christ, à laquelle vous avez été appelés pour former un seul corps, règne dans vos cœurs. Je te supplie que cette paix règne en moi, qu'elle gouverne mes choix, qu'elle pénètre mes silences, qu'elle transforme mes émotions. Je me tiens sur cette promesse, je m'ancre en elle. Je te bénis, Seigneur, et je te rends grâce, Dieu de paix et de lumière, toi qui fais lever ton soleil sur les justes et les injustes, me voici encore devant toi, dans le silence précieux de ce matin. Rien n'égale la douceur de ta présence. Rien ne peut combler mon âme comme toi. Je te rends grâce pour le simple fait d'être en vie. Je te rends grâce pour chaque cellule de mon corps qui fonctionne par ta bonté. Je te rends grâce pour les battements silencieux de mon cœur qui témoignent de ta fidélité. Comme il est écrit dans le livre des Lamentations, chapitre 3, versets 22 à 23, « Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne prennent pas fin, elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande! Oui, ce matin encore, je vois tes bontés se renouveler. Je vois ton amour se répandre sur ma journée à venir. Je vois. Ta fidélité me portait comme un aigle porte son petit, et dans cette douce présence, je te confie ce que je suis. Je te confie mes pensées errantes, mes doutes silencieux, mes attentes, mes désirs profonds. Je te remets mes combats intérieurs. Je te donne mes inquiétudes, même celles que je ne formule pas avec des mots. Je les pose à tes pieds. Je les laisse dans tes mains percées, car je sais que tu es le prince de la paix, et que là où tu règnes, les tempêtes s'apaisent. Comme il est écrit dans le livre d'Isaïe, chapitre 9, verset 5, « Car un enfant nous est né, un fils nous est donné, on l'appellera admirable, conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de la paix. » Jésus, toi qui es ma paix, viens régner sur mon cœur encore une fois, gouverne mes pensées, ordonne à mon esprit de se taire pour écouter. Parle, et je vivrai. Touche, et je serai guéri. Souffle, et je marcherai. Ce matin, je m'engage à rester dans cette paix, peu importe ce qui se présente. Je refuse d'entrer dans les querelles vaines. Je refuse de m'agiter inutilement. Je refuse d'alimenter les pensées de peur. Je déclare que la paix de Dieu est mon héritage. Comme Jésus le dit dans l'Évangile selon Jean, chapitre 16, verset 33, « Je vous ai dit ces choses, afin que vous ayez la paix en moi. Vous aurez des tribulations dans le monde, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Tu as vaincu le monde, Seigneur, et parce que tu as vaincu, je peux marcher avec assurance. Même dans les tribulations, je peux garder le calme. Même dans l'inattendu, je peux garder la foi. Je m'abandonne à toi, Dieu de ma vie. Je t'offre mes émotions, mes relations, mes responsabilités. Je t'offre mes réussites comme mes échecs. Je ne veux rien vivre aujourd'hui sans ton regard posé sur moi, sans ta voix qui me guide, sans ta paix comme manteau sur mes épaules. Que chaque souffle que je prendrai soit une prière. Que chaque pas que je ferai soit une marche dans ta lumière. Comme il est écrit dans le psaume 4, verset 9, « Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, Éternel, tu me fais reposer en sécurité.
Si ta paix m'accompagne dans la nuit, combien plus puis-je marcher en elle le jour? Alors je te bénis pour le repos que tu as semé en moi. Je te bénis pour les eaux paisibles où tu me conduis. Et si le tumulte surgit, Seigneur, je choisirai de revenir en moi, là où tu habites, là où ton esprit murmure, là où ta paix ne faillit jamais. Comme il est écrit dans le livre d'Ésaïe, chapitre 30, verset 15, « C'est dans la tranquillité et le repos que sera votre salut, c'est dans le calme et la confiance que sera votre force. Voilà ma force, mon Dieu, ta paix. Voilà mon salut, m'appuyer sur toi. Voilà mon secret, te faire confiance. Je te bénis pour cette paix qui n'est pas un luxe, mais un droit hérité du sang de Jésus. Je te bénis parce qu'elle n'est pas conditionnée à mes circonstances, mais assurée par ton alliance éternelle. Comme il est écrit dans le livre d'Ézéchiel, chapitre 37, verset 26, « Je traiterai avec eux une alliance de paix, et il y aura une alliance éternelle avec eux. » Merci pour cette alliance, Seigneur. Merci pour cette promesse inébranlable. Merci pour cette paix scellée à la croix. Aujourd'hui, je marcherai dans cette alliance. Je penserai avec cette paix. Je parlerai avec cette paix. J'aimerai avec cette paix. Je construirai avec cette paix. Car ta paix est un fondement, une colonne, un roc, une flamme douce qui éclaire mes pas. Tu es mon Père, mon Créateur, mon Sauveur, mon ami fidèle, mon abri. Et dans ton amour, je suis rassuré. Dans ta parole, je suis affermi. Dans ta paix, je suis enraciné. Alors je ne craindrai rien, comme il est écrit dans le livre d'Isaïe, chapitre 41, verset 10. « Ne crains rien, car je suis avec toi. Ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours. Je te soutiens de ma droite triomphante. Oui, je m'appuie sur ta droite triomphante. Je m'en remets à toi. Je te laisse le volant de cette journée. Conduis-moi, Seigneur. Et dans chaque détour, chaque surprise, chaque décision, donne-moi de discerner ta paix comme un signal lumineux qui me montre le chemin. Que ta paix soit le langage intérieur par lequel je reconnais ta volonté. Que ta paix devienne un filtre pour choisir, pour aimer, pour vivre. Je te loue, ô toi qui sièges au-dessus des chérubins, toi qui fais trembler la terre de ta voix, mais qui habites aussi dans le cœur contrit et paisible. Toi, le Dieu de Jacob, le rocher d'Israël, la source de vie. Je te loue parce que ton regard sur moi est bienveillant. Tu ne me rejettes pas, tu ne me condamnes pas. Tu m'invites chaque matin à te retrouver, à m'asseoir à tes pieds, à goûter encore à ta paix. Et je dis oui, oui Père, me voici. Mon cœur est à toi, ma journée est à toi, ma vie est à toi. Seigneur très haut, Père tendre et bon, toi qui habites les cieux et qui t'inclines pourtant vers la poussière de la terre pour écouter le murmure de mon âme, je te loue encore ce matin, car ton amour est au-dessus des cieux et ta fidélité atteint les nues. Comme il est écrit dans le psaume 108, verset 4, « Car sa bonté dure à toujours. Oui, ta bonté m'enveloppe, me poursuit, me précède. Elle est plus solide que les montagnes et plus vaste que l'océan. Elle est mon refuge, mon assurance et ma paix. Je t'adore, Père bien-aimé, pour cette paix que tu verses sur moi comme une huile fraîche sur ma tête. Elle descend doucement, elle pénètre profondément, elle s'infiltre dans les recoins que moi-même je ne connais pas. Cette paix est plus qu'un sentiment, elle est une personne. Elle est la présence même de ton Esprit Saint. Comme il est écrit dans la lettre aux Galates, chapitre 5, verset 22, « Le fruit de l'Esprit, c'est l'amour, la joie, la paix. » Alors je t'invite, Esprit du Dieu vivant, à produire en moi cette paix aujourd'hui. Non pas une paix superficielle, fragile, conditionnelle, mais ta paix, solide, stable, enracinée en Dieu. Mon âme s'ouvre à toi, comme la fleur s'ouvre à la lumière. Mon cœur s'étire vers toi, comme la terre altérée attend la pluie. Descends, pluie de paix, arrose mes pensées,
rafraîchis mes émotions. Comme il est écrit dans le livre d'Osée, chapitre 6, verset 3, « Il viendra à nous comme la pluie du printemps qui arrose la terre. » Oui, viens à moi comme la pluie, ô Seigneur de paix, et rends fertile tout ce qui était desséché en moi. Merci pour cette nouvelle journée. Merci pour le lever du soleil, pour l'air que je respire, pour les petites choses que je ne vois pas, mais qui témoignent de ta sollicitude. Chaque détail est une preuve de ton amour. Chaque instant est une grâce. Chaque battement de cœur est une louange silencieuse qui monte vers toi. Aujourd'hui, je choisis de ne pas vivre comme ceux qui n'ont pas d'espérance. Je choisis de ne pas regarder au chaos, mais à ton trône immobile. Comme il est écrit dans le psaume 46, verset 2, « Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. » Tu ne manques jamais, Seigneur. Même quand je ne ressens rien, même quand tout semble flou, tu es là, fidèle, présent, paisible. Alors je m'approche de toi, je m'assieds à tes pieds, je pose ma tête sur ton cœur, j'écoute le rythme de ton amour éternel et je respire profondément ta paix qui guérit, ta paix qui répare, ta paix qui me rappelle que je suis ton enfant. Comme il est écrit dans le livre de la Genèse, chapitre 1, verset 2, « La terre était informe et vide. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme, et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. » Lorsque tout est confus dans ma vie, lorsque les ténèbres semblent vouloir m'engloutir, je me rappelle que ton Esprit est là. Il plane, il veille, il prépare un miracle, et je proclame que la paix soit, comme tu l'as dit autrefois, que la lumière soit. Je dis maintenant, que la paix soit dans mon âme, dans mon esprit, dans mon cœur. Tu n'es pas un Dieu de désordre, mais de paix, comme le dit la première lettre aux Corinthiens, chapitre 14, verset 33. Et là où tu règnes, tout reprend sa place. Là où tu entres, le chaos recule. Là où ton nom est proclamé, la confusion doit fuir. C'est pourquoi je proclame ton nom dans ma maison. Je proclame ton nom dans mon corps. Je proclame ton nom dans mes relations. Je proclame ton nom dans cette journée. Jésus, Fils du Dieu vivant, agneau immolé, roi glorifié, toi seul est digne d'être invoqué, toi seul est digne d'être adoré. À ton nom, toute crainte se dissipe. À ton nom, toute angoisse s'évanouit. À ton nom, toute tempête s'apaise. Je t'invite, Seigneur Jésus, à marcher avec moi aujourd'hui, main dans la main, cœur contre cœur. Je veux t'emmener partout, dans mes rendez-vous, dans mes rencontres, dans mes silences, dans mes décisions. Sois là. Ne me laisse pas avancer sans toi. Comme Moïse le disait dans le livre de l'Exode, chapitre 33, verset 15, « Si tu ne marches pas toi-même avec nous, ne nous fais point partir d'ici. » Je te rends gloire, Seigneur de paix, pour la douceur de ta voix. Elle n'est pas brutale, elle n'est pas hâtive, elle est calme, elle est rassurante, elle est ferme et tendre à la fois. Elle me dit, je suis avec toi. Et cela suffit, cela apaise, cela guérit, cela élève. Je m'engage à vivre cette journée dans l'obéissance à ta paix. Je ne veux pas seulement ressentir la paix, je veux choisir la paix. Je veux construire avec elle. Je veux être artisan de paix. Comme il est écrit dans l'Évangile selon Matthieu, chapitre 5, verset 9, « Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Fais de moi un instrument de ta paix. Là où règne le bruit, que je sois silence. Là où s'étale la haine, que je sois amour. Là où s'installe l'agitation, que je sois présence paisible. Et quand viendront les imprévus, car ils viendront, rappelle-moi que rien ne t'échappe. Rappelle-moi que tout est sous ton contrôle. Rappelle-moi que ma sécurité n'est pas dans ce qui m'entoure, mais en toi seul. Comme il est écrit dans le psaume 125, verset 1, « Ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion. Elle ne chancelle point, elle est affermie pour toujours. » Affermis-moi, Seigneur.
Rends-moi inébranlable dans ta paix. Et si ma foi chancelle, retiens-moi. Si mon cœur vacille, relève-moi. Si mes larmes montent, recueille-les et rends-moi à ta paix. Ô Père éternel, toi le rocher des âges, je me tiens encore devant toi, car mon âme a soif de toi. Non pas une soif passagère, mais une soif profonde, existentielle, vitale. Rien ne peut me rassasier comme toi. Aucune paix n'est comparable à la tienne. Tu es la source cachée dans le désert, le fleuve souterrain dans les terres arides. Tu es l'eau vive qui coule du trône, comme il est écrit dans le livre de l'Apocalypse, chapitre 22, verset 1. Il me montra un fleuve d'eau de la vie, limpide comme du cristal, qui sortait du trône de Dieu et de l'agneau. Ce matin, je bois à cette source. Je tends mes mains, j'ouvre mon cœur, je m'incline. Je te demande humblement de m'immerger dans cette paix que tu donnes, non comme le monde la donne, mais comme un don sacré, un fruit de ton amour éternel. Cette paix, Seigneur, je ne la mérite pas, mais je la reçois avec gratitude. Car tu donnes sans compter. Tu donnes avec joie. Tu donnes avec bonté. Je te loue, Dieu fidèle, pour le silence de ce matin, pour cette atmosphère sacrée où je peux m'approcher de toi sans crainte. Je te loue parce que tu n'es pas un Dieu lointain, dur et inaccessible, mais un Père plein de tendresse. Comme il est écrit dans le livre du prophète Osée, chapitre 11, verset 4, « Je les tirais avec des liens d'humanité, avec des cordages d'amour. Merci de m'avoir tiré à toi avec douceur. Merci pour ton amour patient. Merci pour ta paix qui agit même quand je ne la comprends pas. Je te remets tout ce que je suis, mes ambitions, mes peines, mes désirs, mes échecs, mes blessures profondes. Viens faire la paix en moi, Seigneur. Là où mon passé crie encore, pose ton silence divin. Là où mes souvenirs troublés agitent mon esprit, fais descendre ton repos. Comme Jésus le dit dans l'Évangile selon Matthieu, chapitre 8, verset 26. Alors qu'il parlait à la tempête, « Pourquoi avez-vous peur, gens de peu de foi ?» Puis, se levant, il menaça les vents et la mer, et il y eut un grand calme. « Parle à mes tempêtes, Seigneur, parle, et il y aura un grand calme en moi. Tu es celui qui ramène l'ordre dans le chaos, celui qui recrée à partir du brisé, celui qui guérit les cœurs fendus, celui qui restaure l'âme brisée. Je m'abandonne à toi, je te laisse travailler en moi. Tu es le potier et je suis l'argile. Façonne-moi selon ton dessein. Que mes pensées soient pacifiées, que mes souvenirs soient lavés, que mes blessures soient enveloppées de ton baume divin. Comme il est écrit dans le livre de Jérémie, chapitre 17, versets 7 et 8, « Béni soit l'homme qui se confie en l'Éternel, et dont l'Éternel est l'espérance. Il est comme un arbre planté près des eaux, et qui étend ses racines vers le courant. Il ne s'aperçoit pas de la chaleur quand elle vient, et son feuillage reste vert. Seigneur, je veux être cet arbre aujourd'hui, planté près de ton fleuve, nourri par ta parole, raffermi par ta paix. Même si les vents soufflent, je ne serai pas déraciné, car mes racines plongent dans toi. Et dans cette paix que tu verses en moi, je te rends gloire, ô Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Je te rends gloire pour les bénédictions invisibles que tu m'accordes. Je te rends gloire pour ta main invisible qui m'a protégé tant de fois. Je te rends gloire pour le sommeil de cette nuit, pour la respiration de ce matin, pour la lumière de ce jour. Tout vient de toi, tout revient à toi. Je te rends grâce pour ton Fils bien-aimé, Jésus-Christ, qui a payé le prix de ma paix. Comme il est écrit dans la lettre aux Éphésiens, chapitre 2, verset 14, « Car c'est lui qui est notre paix, lui qui des deux n'en a fait qu'un, et qui a renversé le mur de séparation. » Merci, Jésus, d'avoir brisé les murs. Merci d'avoir pris sur toi ma révolte, ma peur, mon agitation. Merci d'avoir donné ta vie pour que je sois réconcilié avec le Père et que je vive dans cette paix véritable. Et maintenant, Seigneur, je veux répandre cette paix autour de moi.
Qu'elle ne reste pas enfermée dans mon cœur, mais qu'elle déborde. Fais de moi un canal. Que ma bouche prononce des paroles de paix. Que mes mains construisent la paix. Que ma présence soit un havre pour ceux qui sont en guerre intérieure. Je veux être un artisan de paix dans un monde de bruit. Amen.